See tuba siin on täis masinaid, mille inimene on leiutanud selleks, et pilt liikuma läheks. Ja kõik need masinad, ja neid on muuseas väga palju veel, on leiutatud ammu enne seda, kui Lumiered oma kuulsa filmikaameraga välja tulid. Ja seda momenti peetakse teadupoolest kino alguseks. Aga tegelik kino algas ammu enne seda. Juba nende mustade kastidega, kuhu pilt väljast sisse püüti väikese augu abil, mille nimi oli kaamera obscura, või siis selle teise mustakastiga, kust pilti välja saadeti, kuhu ette pandi klaasi tükikene, mille peale pilt maaliti ja läbi läätsede projitseeriti see ekraanile. See mänguasi siin on praksinoskoop ja selle leiutas aastal 1877 prantslane Emil Renault. Ma panen ta nüüd tööle. Algselt oli see üks väike mänguasi, mida sai vaadata ülalt. Meie keerasime selle tagurpidi ja tegime natuke suuremaks, et oleks parem vaadata. Renault leiutas hiljem veel väga palju ägedaid masinaid ja tegi pikki filme, mis olid kõik maalitud klaasile. Aga siis, kui Lumiered oma kaameraga välja tulid, muutusid kõik need teised tehnikad, kaasarutud kõik need masinad siin mõtetuteks ja Renault uputas oma filmid jõkke ja müüs kaamerad vanarauaks suri vaesuses. Thank you.